Makan coklat bisa meredakan batuk, mitos atau fakta? Sering dituduh penyebab batuk, ternyata coklat justru bisa meredakan batuk loh. Tapi ini berlaku untuk coklat hitam. Soalnya coklat hitam ada kandungan theobromine yang bisa melapisi tenggorokan sehingga meredakan iritasi. Beberapa penelitian juga menunjukkan coklat bisa lebih efektif meredakan batuk daripada sirup batuk biasa. Tapi konsumsi coklat manis sebaiknya dibatasi karena kandungan gula dan lemaknya bisa memperburuk radang tenggorokan. Kalau mau pakai cara paling aman untuk meredakan batuk bisa minum madu gomandel. Untuk pembelian madu gomandel bisa langsung di sini.